Caruso, 130 siamo! Sto a 90 per dire! OOOH!! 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 Caruso, siamo ammazzati! Vive siamo! Vive siamo! A posto! 12 Secondi later Caruso, la destinazione c'è! La macchina, la macchina! La città, aspetta! La città! OOOH!! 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 Ma che succede? No, sbagliate! Ho fatto la freccia! Ho fatto la freccia! Ho fatto la freccia di inizio! E' la mia luce metto la corrida, pozza! Caruso, stai vendo solo! La curva! Ma che succede? OOOH!! Ma che cosa fai una nafta però? Caruso, c'è la benzina! Oh! Io sto strana male! La caro seba, sto strana male! LATEO! AHHHH!! OOOH!! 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 Non superate il regime di velocità! Ma che stai accendereci? Ma che affare? Oh! OOOH!! OOOH!! Buongiorno, buongiorno, signori! Dove stiamo andando a scuola? A scuola? OOOH!! OOOH!! Scusi, signora, scusi! EEEE! A TEEE! A TEEE! A TEEE! Ma che stupare la copia? OOOH!! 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 A TEEE! A TEEE! OOOH! E CHEE? OOOH!! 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 G独are da爛? Sette me мет.... OOOH!! OOOH!! Sta straanna.... Passare poi... Ok... hi... F dopamine la freccia! Lo farra la fa la freccia... Le cari lontano... il 360... ELA! OOOH!! eremiah contro sainzco... caccarmi per una macchina c'è in due pinta è toccato tovatevi tovatevi eeeh ma farrarone ma mancazzo 1700 euro e danno pazzo caffa un malone oh oh non succede no stacca il vadego sparame la freccia e stacchiamo ooo ah nooo carolose a catania questo è so eeeh carolose da 0 a 100 oh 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 e to gillando oh che ne ho di gatto eeeh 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 Grazie a tutti!